Ngomso Tshona welanga wena Kaizer Chiefs uzawukhululwa ngomso ukushona welanga wena Kaizer Chiefs uzawukhululwa banjani ke abantu abakhululwayo bafana nendoda ebizwa ngoSundowns. Nendoda ke yahlala iminyaka esixhenxe ingawini ikhaphu kwala komnyaka ka-2012 ebizwa ngoPeter Mosima. Uyafika le ndoda kunzima ku-Sundowns ojokelelekuba shona welanga yani nizawukhululwa banjani ke tekuzawufika le ndoda isikala ebezikhona ngaphambili ezeneplayer zayo leyo ndisithi wena Kaizer Chiefs ukushona welanga yani nizakukhululwa banjani ke abantu abakhululwayo yeseyikalela le ndoda eqala isizini ka-2012 ku-2013 awini league le ndoda yolona ndisithi Khosamahle nani ukushona welanga uzawukhululwa banjalo ke abantu abakhululwayo siyayiqonda iminyaka 10 ingayifumani indebe kodwa ndithi mna ukushona welanga izawukhululwa Khosamahle ngomso le metshi ndiyazi Khosamahle izawumane uphela ithemba bayimetshi phakathi kodwa zandibe nethemba Khosamahle kuba ngomso ndiyaqala ukulunga sathi siya kule ndebe eNedbank Khosamahle kuze bekulungile ngokuba ukutshona welanga nani nizawukhululwa banjalo ke abantu abakhululwayo zenilibale Khosamahle nangembandezelo emenisuka kuzo zenilibale makhosi zenithathe imibopho niyijongise phezulu nimbongena ngokuba ukutshona welanga nani nizawukhululwa Khosamahle.